Súper buenas amigos, hoy os voy a enseñar cómo cambiar las pastillas de freno de cualquier coche de manera fácil y segura. Este coche es un Suzuki Swift, pero todos los frenos de disco son muy parecidos y puedes seguir los mismos pasos. Algunos de los síntomas de unas pastillas o discos en mal estado pueden ser ruido al frenar, vibraciones, pérdida de la capacidad de frenado, el coche puede oscilar hacia un lado al frenar, el pedal de freno puede estar demasiado duro o tener demasiado recorrido, entre otras cosas. Y manos a la obra, lo primero que haremos será aflojar los tornillos que aguantan la rueda, subiremos el coche con el gato y lo dejaremos levantado con los dos soportes para total seguridad. Y acabamos de sacar los tornillos y con ello la rueda para encontrar todo el conjunto del freno de disco. Y a mí me gusta poner la rueda debajo del coche para extra seguridad. Un buen truco para trabajar en los frenos es girar el volante hacia nosotros para poder tener más espacio a la hora de trabajar en ellos. Y empezaremos sacando las dos tuercas que aguantan la pinza de freno por detrás. En este caso es un 14 milímetros. A veces no es el caso, pero pueden estar un poco duros. Para trabajar en los frenos no es recomendable trabajar con pistolas de aire, ya que es una zona con micropartículas muy tóxicas y lo que haríamos sería proyectarlas al aire que respiramos. Mejor trabajar con herramientas eléctricas o manuales. Y bueno, aquí acabamos de sacar las dos tuercas y lo que tenemos que hacer ahora es sacar toda la parte de la pinza. Aquí está. Y una vez sacada la pinza vemos el pistón que está un poco salido, ya que las pastillas antiguas acostumbran a ser mucho más delgadas que las que pondremos nuevas. Y con cuidado dejamos la pinza del freno apoyada para que no quede colgando y no rompamos el cable de los frenos. Y aquí sacamos estos dos pernos para limpiarlos y engrasarlos, ya que es la parte que permite a la pinza moverse horizontalmente cuando apretamos el freno. Es muy importante que quede limpia y engrasada para el correcto funcionamiento de los frenos y evitar ruidos. Y si tenemos que cambiar el disco porque está rayado o en malas condiciones, sacaríamos estos dos tornillos de atrás para cambiarlo también. Pero en este caso no lo haré porque el propietario del coche no tiene dinero para pagar la pieza. Dice que no hay ningún problema de vibración o ruidos, simplemente que el coche cada vez frena menos y ahora al sacar las pastillas de freno veremos por qué es. Y bueno, sacándolas a veces es normal que cueste un poco, que estén como muy enganchadas y vemos que en este caso la pastilla está fatal, están muy mal, muy gastadas. Lo que tendría que ser al menos 4 milímetros no llega ni a 1, yo diría. A ver la otra, igual, a ver, está igual o peor. Ya le diré al propietario Nacho que muy mal, que hay que tener cuidado de las pastillas, que al final es seguridad. Veis cómo están muy mal, muy gastadas. Incluso tiene la marca del disco ahí medio cristalizado. Y bueno, las piezas metálicas estas las guardo porque a veces no vienen con las pastillas. Y aunque veo la caja, en este caso sí que vienen. Aquí vemos las pastillas nuevas y si las comparamos son como 5 veces las gastadas. Ya me dijo el propietario, mi amigo Nacho, que notaba que el coche frenaba poco y que no sabía por qué. Pues ya lo sabemos. Os lo enseño para que lo veáis mejor. Una pastilla nueva y una usada hasta la muerte. Y bueno, como veis no hay confusión de cuál es cuál. Y estas pastillas vienen con esta pieza metálica que simplemente es un chivato que cuando está a punto de gastarse hace ruido y nos avisa que hay que cambiar las pastillas la próxima vez. Pues para instalarla lo primero que tenemos que hacer es engrasar los cantos que van a tocar con el metal. Tenemos que usar una grasa especial que es de altas temperaturas, especial para frenos básicamente, para así evitar ruidos y ayudar al movimiento de la pieza. Con calma le vamos poniendo por todo el borde que toca con la pinza. A mí también me gusta ponerle un poquito, hay gente que no le gusta, pero yo sí que lo hago, por la parte trasera, que es la parte donde toca con el pistón, simplemente para que evite así si puede hacer un poco de ruido. Hay que poner una fina capa de grasa, pero sin excesos, y la instalamos tal y como estaban las otras para que encaje de manera correcta.
Es muy normal que cueste un poco, pero bueno, con la grasa que hemos puesto también nos ayudará un poco. Y simplemente tenemos que dejarla que encaje correctamente. Y aquí aparecen ya las dos pastillas de freno colocadas, que me ha costado un poco. Y una vez bien limpiados los pernos y asegurarnos que no hay restos de polvo o grasa antigua, los engrasamos bien con la misma grasa para frenos y los instalamos otra vez. Es muy importante la limpieza tanto de los soportes como de la pinza en general para evitar ruidos en un futuro, así como engrasar bien las piezas metálicas que contactan entre sí. Entonces utilizamos bien de grasa, sin pasarnos, y lo instalamos otra vez correctamente. Y también es muy importante que el disco y las pastillas de freno estén libres de grasa o aceite, ya que nos perjudicaría a la hora de frenar. Y movemos los pernos para comprobar que está todo correctamente. Y una vez instalados los dos pernos y las dos pastillas de freno, y lo que tenemos que hacer es abrir el tapón del líquido de frenos, ya que lo que vamos a hacer es comprimir el pistón para tener espacio suficiente para las nuevas pastillas más gruesas, y así evitamos el efecto de succión. Hay que tener en cuenta que es muy normal que sobresalga líquido al comprimir el pistón, por lo que tenemos que tener agua preparada para limpiarlo rápido si esto pasara, ya que es un líquido muy corrosivo, sobre todo para la pintura del coche. Para abrir el pistón yo utilizo esta herramienta para frenos especial, pero podéis utilizar cualquier herramienta para hacer palanca y abrir el pistón, aunque os recomiendo poner la pastilla de frenos vieja como protección para no dañar o marcar el pistón. A veces puede costar un poco o puede estar un poco duro, pero si vemos va retrocediendo poco a poco. Simplemente es seguir apretando. Y una vez abierto del todo, recolocamos la pinza del freno en posición. Como vemos, el líquido ha sobresalido y ha derramado un poco. Es normal. Vemos que está por encima del nivel. Lo único que tenemos que hacer es taparlo otra vez y limpiarlo bien con agua, como he dicho antes, ya que el agua absorbe toda la humedad. Y una vez instalado todo correctamente, nos aseguramos que todo está limpio de grasa y polvo y con libre movimiento horizontal. Y así apretamos las tuercas, tal y como recomienda el fabricante. Tienen que quedar bien firmes, pero sin pasarnos, ya que son tornillos que son fáciles de romper. Apretamos primero con la mano, hasta que no se pueda más, los dos, y luego apretamos con la herramienta, tal y como os he dicho. Es importante para acabar usar una llave de torsión, especialmente en los frenos. Es importante en todas las piezas del coche, pero ya repito, especialmente en los frenos, ya que es una de las partes más importantes de seguridad que tenemos. Y para terminar, lo siguiente que hacemos es ir al freno y bombear 3 o 4 veces progresivamente. Nos tendría que quedar un freno firme y con un pequeño juego de unos centímetros. Lo que no queremos es un freno esponjoso que llegue hasta el suelo sin presión o demasiado duro. Es normal que notemos un poco de diferencia entre cómo estaba antes y cómo está ahora, ya que las pastillas son nuevas. Y si el freno está correcto, lo único que nos queda es poner la rueda y hacer el mismo proceso con las otras ruedas. Y por si os queda alguna duda o alguna toma no ha quedado muy clara, os dejo aquí el proceso sin cortes de la rueda izquierda, así con un poquito de música para que lo disfrutéis. Y ya sabéis, amigos, si os ha gustado el vídeo, darle a like y considerar suscribiros a mi canal. Y si creéis que podéis aportar algo nuevo, no dudéis en comentar. Muchas gracias y hasta la próxima. Adiós.